Moin. Plattdüütsch lehren. Kennenlehren. Moin, ik stell mi mal vör. Mien Naam is Jörg. Mien Vörnaam is Jörg. Mien Tonaam is Möller. Ik heet Jörg Möller. Wo heetst du? Ik heet Inge. Moi, dat ik di kennenlehr. Ok so. Büst du von hier? Ja, un du? Büst du von hier? Nee, ik kaam ut Hamborg. Düt is mien Fro. Wo heet se? Se heet Uschi. Snackt Uschi ok Platt? Nee, dat kann se nich. Se kann dat en beten verstahn. Woneem kaamt ji von af? Wi kaamt ut Flensborg. Tschüüs. Wees bedankt för't Rinkieken. Nich vergeten: Leven is Leven un Lehren.